أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьгъа макътавлар болсун. Гьар заманда да, гьар гьалда да Аллагьгъа макътавлар болсун, я Аллагь. Аллагьгъа макътавлар болсун, Аллагь бизин шунда сав-саламат, парахатлыкъда олтурма имканлыкъ берген саялы. Аллагьгъа макътавлар болсун, Аллагь бизин алдагъы къавумланы сынагъан сынавларман сынамайгъан саялы. Аллагьгъа макътавлар болсун, Аллагь гьар кимге оьзюню къадарына, оьзюню даражасына гёре сынав береген саялы. Сынав берген заманда шогъар чыдама, сабурлукъ береген саялы. Аллагьгъа макътавлар болсун, я Аллагь. Бизин Палестинадагъы бусурман дин къардашларыбызгъа Аллагьгъа тилейбиз, шолагъа тынчлыкъ берсин деп айтып, шоланы дюньядан гетгенлерин Аллагь шагьитлер йимик къабул этсин деп айтып, Аллагьдан тилейбиз. Ондан сонг Риядус Салигьин имам Нававийни, рагьматуллагьи алайгьи, китабын охуй туруп, биз етишгенбиз сабурлукъну гьакъындан. Гетген дарсда сабурлукъну гьакъындан имам Нававий, рагьматуллагьи алайгьи, оьзюню китабында гелтирген Къуран аятланы охудукъ. Бугюн башлайбыз, Аллагь буюрса, гьадислени охумагъа. Шу китапда, Риядус Салигьин охугъанча, гьадислени арасында 25-нчи гьадис биз бугюн охужакъ. Аллагьгъа макътавлар болсун, Аллагь бизге имканлыкълар берген саялы шолай охулмагъа, шолай жыйылмагъа, я Аллагь. Бек уллу ниъмат. Биз англап болсакъ, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны сёзлерин охуйгъан заманда бизге болма тарыкъ тюгюл бир адам башгъа адамны сёзлерин, бизге болма тарыкъ Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам бизге айтып турагъандай йимик. Гьадислени охумакъ бек уллу баракат гелтиреген зат да дюр, бек уллу ниъмат да дюр. وعن أبي مالك الحارث بن العاصم الأشعري رضي الله عنه قال. Бу асгьаба айта: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан дей: الطهور شطر الإيمان. Тазалыкъ иманны яртысы деп айтгъан. Тазалыкъ иманны яртысы. Мундан нече тюрлю маъналар чыгъа. Бириси, ат-тугьур деп айтагъан зат, ай вуду, намаз жувунмакъ. Намаз жувунмакъ. Бирлери олай айтгъан: намаз жувунмай туруп сени ибадатларынг саналмай. Намаз къылмакъ болсун, таваф этмек болсун, Къурангъа тиймек болсун, шо затлар саналмай. Шо саялы тазалыкъ иманны яртысы дей. Бу бир яны, ачыкъ яны, адам нажасдан таза болмакъ, таза юрюмек, арив ийислер гелмек адамдан, уьй таза болмакъ ва гьар зат, тазалыкъ иманны яртысы. Башгъа яны, адамны юреги таза болмакъ, яман ойлардан болсун, яман хасиятлардан болсун, шо да иманны яртысы. والحمد لله تملأ الميزان. Альгьамдулиллагь деп айтылагъан сёз, адам англап шону маънасын, адам альгьамдулиллагь деп бир керен айтмакъ, تملأ الميزان, мизанны толтура дей. Мизанны, шо весаланы бир чашкасы боламы, шону толтура дей. Альгьамдулиллагь деп айтагъан сёз. وسبحان الله والحمد لله. Гьали альгьамдулиллагь деп айтагъан сёз мизанланы толтура деди. А سبحان الله والحمد لله бирче айтмакъ буланы, تملآن أو تملأ ما بين السماوات والأرض. Буланы зувабын айтгъан заманда кёкню де, ерни де арасы барча затны толтура дей шо эки сёз. سبحان الله والحمد لله. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта. Шу сёзлени кёп айтмагъа къаст этме тарыкъбыз. Альгьамдулиллагь, سبحان الله والحمد لله деп. والصلاة نور. Биз къылагъан намазлар, намаз нур. Нюр дей намаз къылмакъ. Къарангылыкъдан чыгъарагъан нюр. Башгъа гьадисинде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта: ким оьзю намазларына даимчилик этсе, сакълап шоланы, тийишли кюйюне къылма да къылып, заманларын да юрютюп, шо намазлар шогъар болажакъ дей, نورا وبرهانا ونجاة يوم القيامة. Нюр болажакъ, далил болажакъ, къутгъарылмакълыкъ болажакъ къыямат гюню шо намазлар саялы. Ким намазланы гьайын этмесе, шо намазларын сакъламаса, шо адамны къыямат гюн не нюрю болмажакъ дей, не далили болмажакъ дей, не къутгъарылма себеби де болмажакъ дей. Шолай адам, намазларын къойгъан адам болма да болажакъ дей, مع قارون وفرعون وهامان وأبي بن خلف. Къарун деп айтагъан, Фиръавн деп айтагъан, Гьаман деп айтагъан, Убай ибн Халаф деп айтагъан, ер юзюнде яшагъан лап да яман адамлар деп айтса ярай. Фиръавн мен Аллагьман деп айтгъан адам, Гьаман да шо кюйде, Убай ибн Халаф Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа къаршы чыкъгъан адам, шолар булан бирче болажакъ дей намазын къойгъан адам. Аллагь сакъласын бизин де, бизин агьлюлерибизни де, я Аллагь. والصدقة برهان. Садагъа бермек, адам садагъа бере буса, шо садагъасы адамгъа бургьан, далилдир дей. حجة على إيمان مؤديها. Далилдир дей шо садагъаны береген адамны иманы бар экенге. Башгъа алимлер айтгъан: على أنه ليس من المنافقين. Шо садагъа береген адам мунафикълерден тюгюл экенге далилдир дей. Башгъалары айтгъан: шо садагъа береген адам не затгъа далил садагъасы? Аллагьны да, Аллагьны элчисин де сюегенге далил деген. Неге десе, адам къыйнала, къазана, шо къыйналып къазангъан малын آثر رضاهما على المال. Шо Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, Аллагьны да разилигин алгъа сала оьзюню малындан эсе. Олай малдан, الذي جبل على حبه, адам оьзюню хасияты о малны сюймек. Шо малны сюе буса да, Аллагьны да, Аллагьны элчисин де кёп сююп, шолар айтагъан ёлгъа харжламакъ. Шо бола далил Аллагьны да, Аллагьны элчисин де сюегенге. Садагъа бермек. Башгъа алимлер айтгъан: садагъа далил болажакъ къыямат гюн болгъан заманда, Аллагь сорагъан заманда, не затгъа харжладынг малынгны деп айтып, инсан айтып болажакъ: تصدقت به, садагъа этдим деп айтып болагъан кюйде далил садагъа. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню Агьмад гелтирген гьадисинде айта: гьар адам къыямат гюн болгъан заманда оьзюню садагъасыны салкъынлыгъына болажакъ, гьар адамны гьукмулары чечилгенчеге. Ай, къыямат гюн нечик болажакъ? Бар адам Арасат майданда токътажакъ. Очередьде токътагъандай болажакъ адамлар. Бек узакъ заман гьисап да башламай туражакъ. Бек къыйын гюнлер болажакъ, бек къыйын заманлар болажакъ. Шо къыйын заманларда садагъалар кёп этген адамны салкъынлыгъы да кёп болажакъ. Шо адам башгъалар гёреген къыйынлыкъланы гёрмежек оьзюню садагъасыны себебинден. Альгьамдулиллагь, бизин заманда адам садагъа берсем ач къаларман, садагъа берсем уьйсюз къаларман деген заманда тюгюл, садагъа берсем опуракъсыз къаларман деген заманда тюгюл, эркин заманда дюр, бизде садагъа бермеге ерлер де бар, альгьамдулиллагь. Шо затны къоллама тарыкъ. Къыямат гюн оьзюне далиллер алма тарыкъ. Аллагьны алдына, имангъа болсун, сюювге болсун, оьзюнг мунафикъ тюгюл экенинге болсун, къыямат гюн салкъынлыкълар бола. والصبر ضياء. Сабурлукъ буса ярыкълыкъдыр дей, ачыкъ яшавдур дей сабурлукъ. Гьали бугъар да алимлер тюрлю-тюрлю маъналар берген. Бир алимлер айтгъан, сабурлукъ салгъан адамгъа Аллагь къыямат гюн ярыкъ берер дей. Ай, ярыкъ берер деген затны маънасы, тюз адамлар булан бирче, яхшы адамлар булан бирче болажакъ дей. О маънасы да бар, башгъа алимлер айта, сабурлукъ салгъан адамны, бугюн сен сабурлукъ салсанг, тангалагъы ишлеринг ачыкъ болажакъ дей. Тангалагъы ишлеринг Аллагь сени ачыкъ этежек дей. Ай, сабурлукъ сал, бираз да чыдап къойсанг бир къыйынлыкъланы, къалгъан ерин Аллагь онгаражакъ дей. О саялы адам бир зат болгъан заманда бираз сабурлукъ салмагъа тюше. Яшавда нече тюрлю зат бола. Авария болсун, бир хатар-балагь болсун, бирев оьлсюн, башгъа тюрлю затлар. Адамгъа нече къыйын болса да, сабурлукъ салмагъа тарыкъ. Лап да этмеге тийишли зат сабурлукъ салагъан заманда адам оьзюню тилин сакъламагъа тарыкъ. Оьзюню тилин сакъламагъа тарыкъ къарсылагъан заманда. والقرآن حجة لك وعليك. Къуран да далилдир яда сагъа, яда сагъа къаршы. Къуран къыямат гюн болгъан заман яда айтажакъ, сен саялы, сени Аллагь женнетге гийирсин, сени Аллагь гечсин деп айтып, шу адам мени охуду, магъа гёре юрюдю, мени гьайым этди деп, أو عليك, яда сагъа къаршы шагьатлыкъ этежек. Аллагь шо мени охумады, шо мени ташлады, мендеги затгъа гёре юрюмеди, шону жагьаннемге гийдир деп айтажакъ Къуран. Къуран биз сюйсек де, сюймесек де шагьат этежек. Биз сюйсек де, сюймесек де шагьат этежек. Биз гьали сайлайгъан ери бизге пайдалы шагьат этежек, яда буса бизге къаршы шагьат этежек. Шо ерин биз сайлайбыз оьзюбюз. Заманыбызны берип, шо Къуранны охуйбуз, охума уьйренебиз. Къыямат гюн болгъан заманда шо Къуран бизин Аллагьны разилигин алмагъа себеп болсун деп. Яда буса шону ташлап къоябыз, къыямат гюн бизге къаршы шагьат болажакъ. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны гьадиси бар: «القرآن شافع مشفع». Къуран оьзю шафаат этедир ва ону шафааты да къабул боладыр деп. Башгъа гьадисинде айта: «اقرءوا القرآن فإنه يأتي شفيعا لصاحبه يوم القيامة». Сиз Къуранны охугъуз, гертиден де шо Къуран оьзюн охуйгъан адамгъа къыямат гюн шафаатчы болуп гележек деп. Межитлер де этежек шафаат. Гелди, намаз къылды, мени къоймады деп. Яда буса гелмеди, къылмады, къойду деп айтып. Аллагь бизин буланы шафаатларын алып, женнетге гирегенлерден этсин, я Аллагь. Гьали Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бизге яхшы амалланы айтды. Бизин гьар бир затгъа чакъырды. Биринчи сёзлер ман, сонг амаллар ман, сонг сабурлукъ ман, сонг Къуран ман. Гьали айта: «كل الناس يغدو». Гьар адам эртен туруп бир ишлерине бара. Гьар ким бир зат эте дей. Гьар ким эртен туруп бир зат эте. Бир яшавгъа гирише. «فبائع نفسه». Гьар адам оьзю не затгъа гирише буса, шо затгъа оьзюню нафсын сата дей. Оьзюн сатгъан болуп токътай дей. «فمعتقها». Шо сатмакъны себебинден яда шо оьзюню жанын азапдан къутгъаражакъ дей. Аллагьгъа сатмакъ булан оьзюн. Аллагь Къуранда айтгъанда: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم». صدق الله العظيم. Аллагь айта, гертиден де Аллагь сатып алгъан дей муъминлерден оланы жанларын да, оланы малларын да, оьзлени бар затын Аллагь алгъандыр дей. Ону маънасы, муъминлер бар затын Аллагьгъа бергендир дей. Шолай болгъан адам, эртен турмада туруп, ишге барасан, илму охума барасан, биревню гёрме барасан, бир зат этесен, гьар затынгны сени Аллагьны разилигине ният этсенг, сен болуп токътайсан, шо нафсынгны шо ишге сатасан, Аллагьны разилигин алмагъа сююп. Сен заманынгны бересен, заманынгны берип, бир зат аласан къайтарып. Шо алагъан затынг Аллагьны разилиги бола. Яда Аллагьны разилиги бола, «أو موبقها». Яда буса адам оьзюню нафсын сатып, гьалеклик ала оьзюне. Оьзюн оьзю гьалек эте. رواه مسلم, Муслим гелтирген бу гьадисни. Гьалек эте адам оьзюн, дюньямы къазанайым деп айтып, бай болмагъа сюйсе, башгъалардан алда болма сюйсе, яда дюньяны леззетлерин алма сюйсе, яда оьзю кепи гелген затны этме сюйсе, шариатгъа къыйышамы, къыйышмаймы къарамай, шо заман шо адам оьзюн нафсын сатгъан бола оьзюню шагьаватларына, шайтангъа, дюньягъа. Аллагь бизин олайлардан этсин, бизден, оьзюбюзден нафсларыбызны, малларыбызны, бар затыбызны сатып алгъан ва къыямат гюн болгъан заманда оьзюню разилигин бережек харжында. وعن أبي سعيد سعد بن مالك بن سنان الخدري رضي الله عنه. Гьали бу Саид ибн Малик ибн Синан аль-Худри айта, бу асгьаба: أن ناسا من الأنصار سألوا رسول الله صلى الله عليه وسلم فأعطاهم. Ансарлардан бир адамлар гелмеди гелип, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламдан тиленген, бир затлар тилеген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам олагъа берген. Оьзюню янында бар затны, малдан, аш болгъандыр, яда бир акъча, бир зат болгъандыр. ثم سألوه, сонг дагъы да тилеген дей. فأعطاهم, дагъы да берген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллама, حتى نفد ما عنده. Шонча заман тилеген, шонча берген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллама, оьзюню янында бар зат битгинчеге. Шолай болгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам хасияты. Бар затны берген. فقال, сонг айтгъан, فقال لهم, олагъа айтгъан: حين أنفق كل شيء بيده. Оьзюню къолуна бар затын бергенден сонг айтгъан: ما يكن عندي من خير. Мени янымда бир яхшылыкъ да болмажакъ. فلن أدخره عنكم. Мен шону сизден яшырып сакълайгъан кюйде деген. Мени янымда яхшылыкъ, акъча болсун, аш болсун, опуракъ болсун, сизге бермейли, оьзюме жыйып яшырып олай зат болмажакъ деп Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта. ومن يستعفف. Ким оьзюне Ал-иффат деп айтагъан зат бола. Адам оьзюне сакъланмакълыкъ излесе, адамлардан тилемейли бир зат да, оьзюне бир зат да тилемейли, юиффагьуллагь. Аллагь ону сакълажакъ дей. Аллагь огъар, пакъыр адам буса, Аллагь огъар яда сабурлукъ бережек чыдамагъа пакъырлыгъын, яда буса шо пакъырлыкъдан чыгъаражакъ дей. Адамланы тилемекден сакъланса. Ва ман ястагъни югънигьиллагьу. Ким адамланы къолундагъы затгъа гёзюн къаратмаса, ал-гъина деп айтагъан зат бола. Адам оьзю гьажатсызлыгъын гёрсетсе, гьажатсыз, адамлагъа гьажатлы болмай къалса, югънигьиллагьу, Аллагь ону бай этер дей. Бай этер деген заты адамлагъа гьажатлы этмес шону дей. О саялы не дюнья якъдан болсун, дюнья якъдан болсун, акъча якъдан болсун, не башгъа якъдан болсун, адам башгъа адамгъа юрегин байламагъа ярамай бир де. О магъа кёмек этежек, о мени чыгъаражакъ, я мен тилесем, о магъа бережек, я магъа бергейди, ону бар чы, шолай ойлашып турма адамгъа ярамай. Шо затдан сакъланмагъа тарыкъ адам. Мундан маъна тюгюл, адам бир къыйынлыкъгъа тюшген заманда тилеп алмагъа ярамай деп. Тилеп алмагъа ярай. Амма тек сен тиленмейли къалып болагъан заманынгда, тиленмей къалсанг, Аллагь сагъа сабурлукъ да бережек, кёмек де этежек. Ва ман ятасаббар юсаббиргьуллагь. Ким къыйын заманында да сабурлукъ этмеге къаст этсе, оьзюню юрегине парахатлыкъ гелтирсе, Аллагь шогъар сабурлугъун бережек дей. Ва ма уътия агьадун атаан хайран ва авсаа минас-сабри. Гьеч биревге де берилген затланы арасына, хасият, къылыкъны арасына ёкъдур дей олай яхшы зат сабурлукъ йимик дей. Муттафакъун алайгьи, токъташгъан гьадис. Ай, адамгъа берилген чакъы затны арасындан лап да яхшы зат адамгъа дюньясында да, ахыратында да сабурлукъ. Сабурлукъ болмакъ гьар заман. Гетген дарсда айтылгъаны, сабурлукъ шариат айтагъан ерлерде, шариат айтмайгъан ерлерде, шариат буюрмайгъан ерлерде сабурлукъ салмагъа ярамай. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бир-бирде насигьат этеген заманда адамлар саялы юреги къарсалап, къып-къызыл болуп гете дей Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам къарсалагъанлыгъындан. Шончакъы да бир-бирде бек къарсалап насигьат эте болгъан, адамлагъа бир уллу затны етишдирме сюйген заманда. Бир дагъы эки гьадис охуп къояйыкъ гиччи. وعن أبي يحيى صهيب بن سنان رضي الله عنه قال. Бу асгьаба айта: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан дей: عجبا لأمر المؤمن. Муъмин адамны иши, гьаллары бек ажайып деген. Муъмин деп айтагъан заманда биз муну англама тарыкъбыз, камил муъмин адамны айта, полноценный. إن أمره كله له خير. Муъмин адамны иши не зат болуп къалса да, огъар яхшы бола дей. وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن. Булай зат муъминден къайры дагъы биревге де ёкъ дей. إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له. Эгер адамгъа бир тынчлыкълар, адамны сююндюреген кюйдеги затлар болса яшавуна, о муъмин адам не эте? شكر, Аллагьгъа шюкюр эте. Сонг шо шюкюр этмеклиги бугъар артда хайыр болуп геле. Ахыратда зувап ала, Аллагьгъа шюкюр этген саялы. وإن أصابته ضراء. Эгер адамгъа къыйын заманлар гелсе, къыйынлыкълар тюшсе бугъар, Аллагь сынавгъа тутса муну, صبر, сабурлукъ сала. فكان خيرا له, шо да яхшы болуп токътай шогъар. رواه مسلم. Ай, яхшылыкъ болса да бугъар яхшы, къыйынлыкъ болса да бугъар яхшы. Шолай болуп токътай камил муъмин адамны гьалы. Амма тек иманы камил тюгюл адам, Аллагь бир сынав берген заманда сабурлукъ салмай, чыдамай, къарсалай, Аллагьгъа ачуву чыгъарагъан сёзлер айта, неге магъа берди деп айта, яда магъа бермеген буса ярамайдымы деп айта, яда башгъа-башгъа тюрлю сёзлер бола адамлар айтагъан. Иманы камил тюгюл адам шолай сёзлер айта. Олай болгъан заманда адамда гелген балагьы да бар башына. Сабурлукъ салып болмагъан саялы дагъы да гюнагь да къазана о ерде. Иманы камил тюгюл саялы. Шо кюйде башгъа янында, иманы камил тюгюл адамлагъа байлыкъ, эркинлик, гьар заман тынчлыкълар болуп турса, адам гьайын этмей, Аллагьгъа шюкюр де этмей, Аллагь къайтарып алып къояр деп де ойлашмайлы яшап тура. Артда о да огъар гюнагь болуп тюше. Къыямат гюн азап да бола, гьисап да бола. О саялы биз къаст этмеге тарыкъбыз оьзюбюзню камил муъминлени арасына къошмагъа. Къыйынлыкълар гелген заманда сабурлукъ салып болагъан кюйде, эркинлик, тынчлыкълар гелген заманда Аллагьгъа шюкюр этип болагъан кюйде. وعن أنس رضي الله عنه قال, Анас асгьаб айта, радияллагьу ангьу, бу бираз къыйын гьадис де дюр, гиччи буса да. Маънасы ман къыйын гьадис. لما ثقل النبي صلى الله عليه وسلم جعل يتغشاه الكرب. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны оьлюмю ювукъ болуп, авруву къыйын болгъан заманда, يتغشاه الكرب дей. Муну эсин тайдыртып къоя дей бугъар гелген уллу къыйынлыкълар, уллу аврувлар. Оьле турагъан заманда Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам шонча да бек къыйналгъан. Ва оьзюню жанын алагъан заманда Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам Азраил малайикге айта болгъан: «Мени умматым бар къыйынлыкъларын алып магъа сал, мени умматымны къыйнама», — деп айтып, шолай къыйналып гетген Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам. Имам Агьмад оьзюню Муснадында гелтирген гьадиси бар: «أشد الناس بلاء الأنبياء ثم الأولياء ثم الأمثل فالأمثل». Лап да бек къыйын гёрген адамлар, лап да уллу къыйынлыкъланы гёрген адамлар бу дюньяда الأنبياء, пайхаммарлар. Пайхаммарлар гёрген къыйынлыкъланы не чархы янындан болсун, не булай къардаш-къурдаш аралыкъдагъы къыйынлыкълар болсун, пайхаммарлар йимик къыйынлыкъланы бирев де гёрмеген. Олардан сонг Аллагьны досу валилери, ювукъ адамлары Аллагьгъа сююв булан. ثم الأمثل فالأمثل. Сонг Аллагьгъа ювукъ адам, сонг Аллагьгъа ювукъ адам. Аллагьгъа ювукъ адамланы Аллагь бек сынай. Аллагьгъа ювукъ адамланы. О саялы бизге бир сынав да гелмеген заманда, бизге бир аврув да гелмеген заманда, бизге къыйынлыкъ да, бир зат да гелмеген заманда адам ойлашмагъа тюшюп къала бир-бирде: «Мени Аллагь сюймей буса ярай», — деп айтып. Аврувлар, къыйынлыкълар гелген заманда адамгъа сюймеге де тарыкъ, сюймеге де тарыкъ. Шу Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны къыйынлыкълары гелген заманда, فقالت فاطمة رضي الله عنها, Фатима радияллагьу ангьа айтгъан: «Ва карба абатагь, гьей мени атамны къыйынлыкъларына», — деп айтгъан. فقال صلى الله عليه وسلم айтгъан: «ليس على أبيك كرب بعد اليوم». Сени атанга бугюнден сонг бирде де къыйынлыкъ тиймежек деген. Ай, оьле турагъан заман айтгъан. فلما مات, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам оьлген заманда, قالت, Фатима радияллагьу ангьа айтгъан: «يا أبتاه, гьей мени атам, أجاب ربا دعاه, оьзюню чакъыргъан есисине жавап берген. يا أبتاه, гьей мени атам, جنة الفردوس مأواه, Фирдавс женнетдир сен токътажакъ ерлер. يا أبتاه, гьей мени атам, إلى جبريل ننعاه, Жабрайыл малайикге биз етишдиребиз ону оьлген хабарларын», — дей. Ай, бирев оьлген заманда ону ювукъ адамына барып тазият этегенде йимик, шо биз Жабрайыл малайикге тазият этебиз деп айта болгъан. Неге тюгюл де Жабрайыл малайик Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламдан кёп заман тургъан экенге. Гьали шу заманда бирев тайгъан заманда йыламагъа яраймы, ярамаймы деген заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: «Гёз йылай, юрек де къыйнала, ва биз айтмайбыз тилибиз булан Аллагь рази болагъан затны тюгюл эсе». Арадан бирев гетген заманда йыламагъа ярамай деп айтып болмай бирев де. Неге тюгюл де бирев де оьзю сююп йыламай. Бирев де оьзю танглап йылавну йыламай. Адам оьзю юрегине затны чыгъармакъ учун, къыйынлыкъ гелген заманда, оьзюню ювукъ адамы дюньядан гетген заманда чыдап болмай йылайгъан зат. Юрек де къыйнала, амма тек Аллагь рази болмайгъан затны айтмагъа ярамай. Аллагь рази болмайгъан затны. Гертиден де оьлген адам уллу алим болгъан буса, тюз ёлда адам болгъан буса, гьали шу Фатима радияллагьу ангьа айтгъанда йимик, шолай айтмагъа ярай. فلما دفن, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны гёмген заманда, قالت فاطمة رضي الله عنها, Фатима радияллагьу ангьа айтгъан: Нечик авур сёзлер айтгъан бу, Анас асгьабагъа айтгъан. «يا أنس, гьей Анас, — деген, — أطابت أنفسكم أن تحثوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم التراب؟» Сизин нафсларыгъыз сизге арывдуму Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны уьстюне топуракъ ташламагъа деп сорагъан. لا حول ولا قوة إلا بالله. Анас асгьаба нечик яман болгъан ки олай сорагъан заманда. Анас асгьаба жавап бермеген. Фатима радияллагьу ангьа оьзюню юрегиндеги къыйынлыгъындан айтгъан деп айта шо сёзлени. Амма тек Анас асгьаба жавап бермеген, пысгъан. Фатима радияллагьу ангьаны гьакъларын юрюте туруп, амма тек Анас асгьабаны гьалы айта болгъан: «لم تطب أنفسنا», бизге арив тюгюлдю топуракъ ташламагъа. «إلا أنا قهرنا على فعله امتثالا لأمره». Биз гючден де этдик шону, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъанын эте туруп деп айтгъан Анас асгьаба. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам оьзю жан бергинче алда айтгъан, оьзюн ким жувма тарыгъын да, ким къабургъа салма тарыгъын да, ким топуракъ ташлама тарыгъын да. Шо айтгъан адамлар чарасыз экенине шону этген. Ким сюе оьзюню досун, оьзюню анасын, атасын топуракъгъа салып, уьстюне топуракъ ташламагъа? Бирев де сюймей. Амма тек шо чарасыз зат. Болмаса болмай. Шо ерде Аллагьгъа юреклерин рази де этип, сабурлукъ да салып, шолай этмеге тюше гьар бусурман адамгъа. Аллагь биз гётерип болмайгъан кюйдеги къыйынлыкъланы бермесин бизге, я Аллагь. Гьар ишибизде сабурлукълар да берсин, я Аллагь. Аллагь бизин оьзю сюегенлени арасына этсин, я Аллагь. والحمد لله رب العالمين.